Ndabasuje mwese ubwo mbahani ikaze mu kiganiro cya none murabizi ko turebera hamwe byinshi bitandukanye byiganjemo umutekano wo mu karere. Uyu munsi cyoko turebera hamwe ibijyanye n'umubano hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi. Nibihugu navuga bimaze iminsi bibanye nabi kuri ubu ntabwo umutekano wifashe neza na gato, na cyane ko u Burundi buhora bwikanga cyane ku Rwanda ruzatera u Burundi, ni mu gihe kandi n'u Rwanda rwagaragaje ko n'ubundi u Burundi bamutse buteye u Rwanda bwasanga ruryamiye amajanja cyane. Nibivugwa ariko nyine hanini binajyanye n'umutekano muke ndetse no kutizerana ku mpande zombi. Murabizi ko byatangiye Burundi buvuga ko ngo hari impunzi zagerageje kudeta mu gihugu cy'u Burundi ariko nyine za gupfuba muri 2015 ku butegetsi bwa Nkurunziza. Rero ngo ipfubye ngo harabahungiye mu Rwanda, u Burundi busaba ngo u Rwanda rukaba rwaranze kubatanga, ikaba imwe mu ntandaro rero ngo y'umutekano muke, kwikanga umutekano muke ndetse no gufunga umupaka. N'ubwo u Rwanda rwagiye rubihakana rugaragaza ko mu by'ukuri bari mu Rwanda y'impunzi nk'abandi bose, kandi nyine ntabwo wari kuri impunzi za HCR z'umuryango w'abibumbye ngo basubije mu gihugu cyabo. Mu by'ukuri nawe waba ubatereranye mu gihe bataragaragaza mu by'ukuri ibyo bakurikiranyweho. Ndavuga izi impunzi biragoye cyane ko u Rwanda rero rwarekura impunzi ngo nibataye kandi mu by'ukuri mu gihugu cyabo barimo gukurikiranwa. Iyo ni ingingo imwe ariko mu by'ukuri ubona ko isa nk'aho ari urwitwazo ku mutekano watangiye kuzamba, haza n'umwuka mubi hagati y'impande zombi. Ubwo n'ubundi iki gihugu cy'u Burundi cyatangiraga intambara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Murabizi ko twabigarutseho kenshi gatandukanye. U Burundi buri kurwana ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe kandi u Burundi bwatangiye iyi ntambara cyangwa se kwishura muri iyi ntambara, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite umugambi wo gutera u Rwanda. Twagiye tubigarukaho, bateraga Goma ndetse na Bukavu. Murabizi ko M23 yatatse aha, yasanze ibikoresho byarebaga mu Rwanda, ndavuga ibikoresho bya gisirikare, imbunda za rutura. Yasanga abasirikare bo muri SADC, harimo abo muri Afrika y'Epfo, bavuga ko mu by'ukuri bo gahunda yabo bari baje gutera u Rwanda, ariyo misiyo bari bajemo. Urumva ko kandi harimo n'ingabo z'u Burundi, birumvikana nazo zari ziri muri uyu mugambi. Byari bigoye cyane rero ko igihugu gituranye n'u Rwanda gutya kijya muri uwo mugambi n'ubundi kibanye neza n'u Rwanda, kandi babizi neza ko n'ubundi isa ku isa u Rwanda ruzamenya umugambi bari gutegura. Kuri ubu rero amakuru atandukanye ari kuvugwa, aravuga ko ubwo M23 yafataga umujyi wa Uvira, cyangwa se mbere gato y'uko M23 ifata umujyi wa Uvira, ngo habanje kubaho mu by'ukuri ibiganiro hagati y'impande zombi, baganira ku buryo impande zombi zabana neza kandi bakarindana intambara, yaba ari intambara yaturuka ku ruhande rw'u Rwanda ndetse n'intambara yaturuka ku ruhande rw'u Burundi, biri rwose bakabigendera kure. Na makuru avugwa ku bijyanye n'amasezerano by'umwihariko ugiye kwifashisha inkuru ya bwiza.com, bavuga ko rero ngo habaye haya amasezerano hagati y'impande zombi mu by'ukuri mu rwego rwo kwirinda ko habaho intambara yeruye. Rero ni mu gihe amaso y'isi yose yarahanzwe cyane ku mirongo y'urugamba n'imirwano ikaze hagati ya AFC 23 n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Ngo hari indi rero nkuru yacaga mu nzira za diplomasi igaragaza ko rero mu by'ukuri haba hari ibindi biganiro biri kuba ku ruhande mu by'ukuri bigamije umubano mwiza hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi. Ni inkuru rero ivuga ko ngo hashobora kuba harabaye ubwumvikane ariko butatangajwe mu itangazamakuru yaba hagati y'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'u Burundi bwo kwirinda rero guhangana mu gihe AFC M23 yageraga mu mujyi wa Uvira. Aya makuru akaba yaragiye ahagaragara ariko nyine anyura mu bantu by'umwihariko abo bivuga ko bari muri ibyo biganiro, ariko kandi amakuru yagarukwagaho n'amasoko ya diplomasi ndetse hari n'amasesengura yagiye akorwa n'ibitangazamakuru bitandukanye n'abanyamakuru batandukanye ba RFI, radio mpuzamahanga y'Abafaransa. Nubwo rero nta ruhande na rumwe rwigeze rwemeza ku mugaragaro ibijyanye n'ibi biganiro, ariko kandi ibyakurikiyeho ku rugamba byatumye cyane benshi bibaza niba koko hari impinduka zikomeye cyane zabaye inyuma y'amarido abenda abantu benshi batamenye, ariko nyine mu by'ukuri basanga hari ibyaganiriweho muri Uvira. Rero navuga nashidikanya ko mu by'ukuri Uvira hana imbibi n'igihugu cy'u Burundi. Iyi ngiyi murabizi, ni ukuvuga ngo kuva muri Uvira winjira mu Burundi nta wundi ubaza. Uva Uvira winjira Bujumbura no guca mu nzira y'amazi gusa wambuka werekeza Bujumbura. Bivuze ngo AFC M23 kuba yatera igihugu cy'u Burundi byari byoroshye cyane kuruta uko yaca ahandi hana hariho hose. Aha kandi byavugaga ko nkuko na Burundi babitangazaga iki gihe, bavugaga ko ngo AFC M23 ngo yabifite gahunda
yo gutera Uburundi ariko mwe nabifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda birumvikana bakaba batera igihugu cy'u Burundi. Byagiye bivugwa rero ko uyu mugambi ngo waba hari cyane hanini hanafatwa na Uvira, na mbere yaho gato yo gufata Uvira Uburundi bwagiye bwikanga ibi rero ko harabaye amasezerano hagati y'u Rwanda n'u Burundi mu rwego rwo kugira ngo mu by'ukuri barebe ko bacubya umwuka mubi, ariko kandi banarebe ko n'ibyo bitero Uburundi bwikangaga byahagarara mu gihe u Rwanda rwo runavuga ko nta n'ibyo rwateguraga. N'amasezerano yaba yumvikana kubera ko Burundi cya gihe bwari bwarahiye ubwoba cyane, berekana ko mu by'ukuri haba hari umugambi wo gutera igihugu cy'u Burundi ngo waba urimo gutegurwa. Rero mbibutse ko iyo umuntu avuze Uvira abantu benshi mu by'ukuri batekereza umujyi wa kabiri munini cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Nyamara ku Burundi ntabwo ari uko bimeze, kuko Uvira ni kimwe mu bice bitandukanye bifite akamaro gakomeye cyane ku mutekano w'igihugu. Uyu mujyi kandi uri hafi cyane y'umupaka w'u Burundi ku buryo ibikorwa byose bya gisirikare bihabera binashobora kuba byagira ingaruka zikomeye cyane kuri Bujumbura. Ni no mu gihe kandi umuyoboro w'ubucuruzi, urujya n'uruza rw'abantu ndetse n'inyungu nyinshi z'ubukungu ku Burundi ari Bujumbura, uyu mujyi uhana imbibi na Uvira. Igihe rero AFC M23 yatangiraga mu by'ukuri kwegera umujyi wa Uvira, benshi bari biteze ko ingabo z'u Burundi zari zaroherejwe muri Kongo zari kwinjira mu mirwano ikomeye cyane kugira ngo barebe ko bakumira banarinde uriya mujyi wa Uvira ndetse banarinde ko banafatwa n'uyu mutwe, ariko ntabwo ariko byagenze, ahubwo benshi bahisemo kwihungira. Bamwe bahungira mu bice bitandukanye bya Kongo, abandi bahungira mu Burundi bambuka basubira Bujumbura. Rero hanabaye n'ibintu bamwe bafashe nk'ibidasanzwe, kuko na mirwano ikomeye cyane yigeze iba hagati ya AFC M23 ndetse n'ingabo z'u Burundi. Rero mu kurinda uyu mujyi rwose nyirizina nta mirwano ikaze cyane navuga yahabaye. Navuga ko uyu mujyi rwose bawufashe barwanya urugamba ruke nanone rutabereye cyane muri uyu mujyi wa Uvira bahanganye n'ingabo z'u Burundi. Ni mu gihe kandi n'amakuru yavugaga ko ngo bamwe mu basirikare b'Abarundi ngo bagabanyijwe cyane, banagabanya ibikorwa bya gisirikare byaberaga hariya, cyane ko hari n'abagiye bavuga ko mu by'ukuri habayeho n'uburyo bwo gucyura intwaro ku ruhande rw'u Burundi ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, banga ko izi ntwaro zajya mu biganza bya AFC M23. Rero bivuga ko cyangwa se bivugwa ko icyo gihe Perezida w'u Burundi Ndayishimiye Evariste ngo yari hinduye imibare ndetse n'imibare y'urugamba, aho Perezida Neva yari umwe rwose mu bayobozi bavugaga mu buryo rwose bukomeye ku kibazo cya M23. Ingabo z'u Burundi rero zinjiye muri Kongo zifatanya na FARDC mu rwego rwo kurwanya uyu mutwe wa M23. N'iyi saha nyine biracyarimo, urugamba ruracyakomeje ndetse n'abasirikare bari kwiyongera. Rero iyo urebye mu by'ukuri uburyo Abarundi barwanye kuri uyu mujyi wa Uvira, ubona ko mu by'ukuri batawurwanye nk'uko byari byitezwe. Harimo ibintu bibiri, ko habaho ikintu cy'ubwoba cyo kuva kuri bajya kurwana inkundura bashobora gutsindwa, batsindwa bakisanga AFC M23 ibasanze Bujumbura kandi yinjiye mu gihugu cyabo, uruva byaba ari ibindi nubwo nayo yaba ikoze amakosa mu bijyanye n'ibya mpuzamahanga, ariko nanone nyine umwanzi wawe si uko umusanga hari, bari kuzanamo ibintu byo gutorera kandi mu by'ukuri umwanzi bahanganiye muri Uvira bakamusunika bakamugeza Bujumbura. Hari benshi batekereje ko mu by'ukuri Burundi bwaba bwari burimo bugerageza kwanga guhangana n'umwanzi cyane ku marembo yawe, banga ko yazabinjirira isaha ku isaha. Ariko kandi hari n'abaciye inyuma bavuga ko ngo harabayeho amasezerano nanone yo kwirinda mu by'ukuri ko bagabwaho ibitero mu gihugu cy'u Burundi hagati y'u Rwanda n'u Burundi, ariko na M23 yashyigikiye. Ari amasezerano rero ngo yatumye mu by'ukuri M23 irwana urugamba rwayo igafata umujyi wa Uvira ko ntiyatake Bujumbura, kubera ko bari basezeranye ko ibijyanye no guterana no kugabanaho ibitero byo bitarimo muri gahunda, ndetse ko banikangaga n'u Rwanda ko rwatera igihugu cy'u Burundi, bakaba bararwifashishije mu by'ukuri ndetse no mu kuganiriza AFC M23. Abantu babyibuka neza, AFC M23 kigiye bafata Uvira yakomeje kuburira kenshi igihugu cy'u Burundi isaba ko abasirikare b'u Burundi batanga bashyira intwaro hasi bagasubira inyuma. Hari ababikoze batari bake, bashyize intwaro hasi banafashwa gusubira mu by'ukuri mu gihugu cy'u Burundi banyuze ku mupaka wa Bujumbura, abandi bake barinangira, ariko abenshi bahisemo gushyira
intwaro hasi. Ni mu gihe kandi byanavuzwe ko n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi yaba yarategetse igisirikare cyo kuba cyashyira intwaro hasi, abandi bagasubira inyuma, bagasubira mu gihugu cy'u Burundi, ntibakomeze kurwanira mu mujyi wa Uvira. Ngo haba harimo rero amasezerano yabaye hagati y'impande eshatu, hagati y'u Rwanda n'u Burundi, ariko hakazamo n'umutwe wa M23. Muranabyumva nyine nk'umutwe w'inyeshyamba nta buryo wajyana amasezerano n'igihugu nk'u Burundi, none igihugu kiri mu ntambara hagati ya M23 ndetse na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, igihugu cyagiye gushyigikira leta ya Kongo. Byaba bigoye kumva ko banahindukiye bakajyana amasezerano, ahubwo bahitamo kwifashisha ikindi gihugu cy'inshuti n'umwanzi bahanganye, noneho amasezerano akaba yashoboka. Rero bivugwa ko haba ari amasezerano yabayeho y'impande zombi ko zigomba kurindana ibitero no kurindana guterana, ariko kandi hakazamo na AFC 23 yarimo yataka bikomeye cyane umujyi wa Uvira, ndetse nyuma ikaza no kuwufata nubwo Amerika yaje gusubiza inyuma AFC 23 bidaciye mu ntambara, ariko byanyuze mu biganiro. Amerika isaba ko mu by'ukuri AFC 23 yasubira inyuma. Gusa ibyo byose ndi kubabwira ahangaha byabaye n'ubundi mu gihe gito, kuko uburyo FC Muvento yafashe umujyi wa Uvira mu gihe gito, umujyi wari urimo ingabo z'u Burundi zigasubira inyuma zigashyira intwaro hasi, ibintu bitari byitezwe n'abatari bake. Biravugwa ko aya masezerano rwose yari arimo, ariyo mpamvu habayeho gushyira intwaro hasi, ubundi bose bakayoboka inzira y'ibiganiro ngo bitamaze igihe, ariko n'ibiganiro byemeranyijweho. Ntekereza ko n'isaha bikigenderwaho. Ntabwo bigomerutse kumva General Neva, ndavuga perezida w'u Burundi, avuga ko u Rwanda rwenda kumutera. Gusa nyuma yuko M23 irekuye umujyi wa Uvira, ingabo z'u Burundi zase ziwusubiramo ku bwinshi, iza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigenda gutyo, abawazarendo, aba FDLR bose bafatanya ku rugamba bahise bigabiza uyu mujyi. Ngira ngo u Burundi bwahise bwumva ko bumaze kurinda imbibi zabwo. Twabonye noneho Neva yongera kuvuga ko u Rwanda ngo rurimo umugambi wo kumutera, ndetse twumvise n'abayobozi batandukanye b'u Burundi bashishikariza yaba FRA n'abandi ngo gutera u Rwanda. Mwagiye mwumva n'abambasaderi b'igihugu cy'u Burundi imahanga bavugaga bati gutera u Rwanda ntacyo byaba bitwaye, gutera umwanzi wacu iyo ushyigikiye umwanzi uri inshuti yacu. Mwagiye mubyumva mu bihe bitandukanye, ariko ibi ngibi byaje nyuma yuko umujyi wa Uvira wongeye kwisubizwa n'izi ngabo z'u Burundi, ndetse na FARDC ya Kongo n'abawazarendo na FDLR bose bafatanya kuri uru rugamba, nyuma yuko AFC M23 iyivuyemo. Ikindi kandi uyu mujyi wa Uvira mbabwire ko ari umujyi uri strategique, nongeye mbikubwire, kuko uyu mujyi wa Uvira niho yinjirizwa intwaro zose leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishaka kugeza mu bice bitandukanye biri ku murongo w'urugamba, na cyane ko intwaro kuzivana Kinshasa bazizana muri ibi bice biri mu burasirazuba bwa Kongo biragoye cyane, ariko kuzinyuza mu Burundi zikava mu Burundi zinjira muri Uvira bihoroshye. Muribuka ko na P5 iya Kayumba Nyamwasa nayo ijya kwinjira mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'ubundi yari ivuye mu Burundi aho bagiye no gutorezwa. Murumva ko nyine n'inzira nziza igana ku rugamba AFC M23 irimo guhanganamo n'iyi mitwe yose. Ubwo ndavuga FDLR, wazarendo, hakaza ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo z'u Burundi, sinse n'abacansho barimo bakoresha izi drone mu bice bitandukanye byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngaye guko rero wabarumviseho iyo nkuru y'ayo masezerano, wabarumviseho inkuru ijyanye no gusubira inyuma kw'ingabo z'u Burundi zitarwanye, zitinya ko hafatwa na Bujumbura bikaba bya bindi. Mu by'ukuri byose bikubiye muri iyi nkuru y'aya masezerano yagiye agarukwaho, ikaba kandi ari n'inkuru nakoze nisunze igitangazamakuru bwiza.com cyanditse inkuru nk'iyi igaruka n'ubundi kuri amasezerano bivugwa ko yaba yarabaye hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi na AFC 23, mu gihe u Burundi bwari busumbirijwe ibintu bikomeye cyane rwose. Amasezerano ngo yaba yarashobotse kugira ngo mu by'ukuri u Burundi burebe ko bwakwizera umutekano wabwo, mu gihe babonaga n'ubundi umutwe wa AFC 23 bishoboka cyane ko mu gihe gito cyane wakwigarurira umujyi wa Uvira. Ina ko byaje kugenda rwose mu gihe gito nyuma y'ivugwa ry'ayo masezerano ku mpande zombi. Mwakoze kuba natwe rero muguma hangaha tubagezaho byinshi bitandukanye, cyane ko amakuru aba ari ikintu cy'ingenzi tugomba kubagezaho, yaba mu karere, muri Afurika, mu Rwanda ndetse no hanze y'iyi Afurika yacu. Nitwa Emma Bruno Mbonywera, ntujye kure ya Kungoma TV show.